Caan ṭha, caan sunglawi in petu kan Pathian a hmaisa in a hmin thangṭhat in um seh. Tuvek boruak ṭha lo le boruak sia, lanpan set tuazi pehtlakai awknak khal harsa zet karlakah hitivekin Thuthang ṭha tleu platform par ihsi ih Thuthang ṭha sim thei ve ding ih, in ruattu Pathian a hmaisa ah a hmin ka thangṭhat ih, himi Thuthang ṭha tleu lam ih in hruaitu pawl hmuahhmuah par khalah hin lungawinak tampi ka nei a si ti kha hmaisa in lungawi thu ka run sim ta ih, Pathian in thluasuah in pe ih Thuthang ṭha simphuannak ding lamah, lamzin a phunphun, lamzin dangdang in rem in ruatsak vivo ih, tui caan ah Thuthang ṭha tleu platform timi um ih hitivek ih, Thuthang ṭha sim thei dingah, caan ṭha ka rak ngah hi ka lung a awi tuk timi kha ka run sim non leuhleuh a si cu. Le Thuthang ṭha kan sim dingmi ih Korin cakuat a pakhatnak bung 10 cang 12nak. Korin cakuat a pakhatnak bung 10 cang 12nak khi ka siar ding ih, a thu cu cang 1nak ihsi in cang 13 tiang a si ding. Curuangah ka ding a si ti ih a ruat awtu cun a tluk lonak dingah ralring seh. Curuangah ka ding a si ti ih a ruat awtu cun a tluk lonak dingah ralring seh. Tuihsun ih thupi kan vun tarlan duhmi cu vun hril ciamco ding khal a um lo ih, a catlang kan siarmi kha a rak si ve top mai ih, ka ding a si ti ih a ruat awtu cun a tluk lonak dingah khan ralring seh, tiah thupi run tar ka duh. Hi Paul in Korin cakuat a rak ngan ih Korin boruak kan vun zoh tikah Korin pawl khi, hnok ngaingai, buai ti celcel an si ih, cumi cu ziang ruangah ha ti a si len an tisatnak ruangah khin a si ih, tisatnak ruangah party tla a rak um ciamco ih an kawhhran lakah. Cun an tisatnak ruang ihsi in, zumtu unau lak khalah hmuhthiam awk lonak le deuseu awknak pawl tla kha a rak um. Bawipa zanriah thu ah Cun, nupi pasal thu khalah, an rak buai ngaingai, buai hnok tak hi an si ih, cumi cu Paul in, hitihin a vun sim ih, cang 1nak ihsi kan vun zoh, kan vun hmuh theimi cu ziang si ti si len. Cuvek karlak ah Israel mi pawl ih nundan, an thuanthu pawl ihsi ih zohṭhim ding timi khi a run tarlang ih, ih zohṭhim dingmi ti ih thil vun tar tinte hin a ṭhalam hlir lawnglawng ding khi a bang. Asinain hitawk ih zohṭhim dingmi a vun timi cu an sualnak lam, an ṭhat lonak lam ihsi ih vun ralring ih vun zohṭhim ding kha hitawk, cang 11nak ah khin an tuahmi vek, kan parih a thlen ve lonak dingah, asilole anmai tuahmi vek kan tuah ve lonak dingah kan zohṭhim dingmi, san neta pawl ih kan zohṭhim dingmi ah a run ngan, in run tanta ti khin a vun ti. Hitawk ih, Israel pawl thuanthu thuhla pawl khi kan vun zoh a si len a tlangpi thu in Number bung 11, bung 14, bung 16 sungah khin Israel pawl ih Pathian lakih an rak helnak pawl ah, pawl siseh, Pathian duh lo zawng ih an rak nunnak, an rinhlelhnak, an zum lonak pawl kha kan rak hmu ding ih, cumi ihsi in tuihsun ni ah zumtu a fale pawl hnenah, kawhhran hnenah ralring ding a si lo le zohṭhim ding in pekmi hi a si. Anmai sualnak kher vek kan va tuah a si lo hmanah, anmai ti vek kher kan va tuah a si lo hmanah, anmai dinhmun vek ih Pathian duh lo zawngin a si lo len, Pathian thu a ringhlel zawngin, Pathian thu ngaihsak lo zawngin maw, cuihsin diriam lonak in maw ti vekin kha a phunphun in Pathian lakah hin sualnak hi kan rak tuah ringring a si. Cumi lakah Paul in a vun simmi kan Baibal bung cang kan thlanmi cang 12nak ah khan zokhal ding ih a ruat awtu cun a tluk lonak dingah ralring seh, a ti. Minung taksa ding ṭhioṭhio, ding kerker ti vek khi a vun sim duhnak ciamco kha a si lo ih, thlarau nun lam thuhla kha a rak simmi a si ruangah, hi Paul in khai Korin mi pawl kha, zumtu a si zomi pawl kha, tisa tak ih a nungmi pawl kha, anmai duh dan zawng le anmai ṭha ti dan zawngin tisa tak ih a nungmi pawl kha, zumtu si zo cu a ding ding tiah a simmi khi a si. Cumi cu Rom bung 11 cang 20nak ah tla khin kan hmu. Ih zumnak ih kan ding zo a si ahcun, zumnak ih kan ding zo a si ahcun, leipar ih kan nunnak ah kan va tlanlen le cuihsin kan va suahvahnak ah tluknak ding hi a phunphun kili tinkim ah hin a um. Cuvek lakih tlu sawn lo ih kan ralrinnak dingah hi Paul in Korin mi, Korin kawhhran pawl hnen, Korin ih a ummi zumtu pawl hnenih ralrinnak a pekmi, zohṭhim dingmi a tarlansakmi hi tuihsun ah kan zate hrangah hin a thupi ve lutuk ti hi Baibal Ca Thianghlim ih in simmi a si ih, cumi ah cang 1nak ihsi in kan vun zoh ding ih cang 10 tiang khi kan vun zoh a si len. Cang 1 cang 2 tiin, cang 1 hnu cang 1 tiin vun zoh loin hitawk sung ihsi ih an sualnak pawl kha hitihin a hranpa tete in vun lak sehla, caan tla a rei lo sawn ding ih, rinhlelnak sualnak, rinhlelnak sualnak an nei. Cakhiarnak sualnak an nei. Pathian pekmi malsawm an direm tawk lonak sualnak khal an nei. An nunhlun an vun ngaisalnak sualnak, nupa sualnak, milem biaknak, tihin sualnak hi Israel pawl hin an rak tuah ih, cumi ruang cuih sualnak an tuah ruangah cun cang 8nak ah khin Sittim hmun an vung thlen tikah khin an cawl. Cule Moab fanu pawl thaw in nupa sualnak kha an tuah tikah khan, cutawkah mi 23,000 an thi, tiah hitawkah a run. Cucu ziang ruangah a si ti a si len, Pathian daan lo vekin, Pathian thu lo vekin, Pathian thu cu thei si zo si in, Pathian thu lo vek le amah dokalh ih sualnak an tuahnak ruangah khan Pathian thinhengnak tuarin minung 23,000 lai a thuthlung hlun ih a rak khi number sung lamah khi cun 24,000 an ti ih, 24,000 tiin a run ngan ih, asinain a khami a number a bang aw lo, a bang aw, a majority le minority ti vek ah khan khatin va tan ta hrih sehla. Ih 23,000, 24,000 rori kha thihnak an rak tong timi kha kan rak hmu ih, curuangah ṭih a nung, ṭih a nunzia kha in run simmi kha a si. Ih cumi lo ah mipum an siarnak ruangah ti vek, an cakhiarnak, an tipitlinnak ruangah ti vek pawl kha, Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih thluasuah a pekmi, a malsawm an eimi khal le direm tawk lonak, a himi lawnglawng ti ih phunzainak. Cuvek ruangah khai an saltannak Izipt an um lai tiangmang khal an vun ngai ih, cuvekin zumtu ih nunnak ah hin nunhlun, kanmai sualnak ruangah, kanmai mawhnak ruangah, kan tisatnak ruangah nunhlun ngai ruahro ding ko ih kan vung um caan tla hi a um thei a si. Curuangah himi pawl hi Paul in zohṭhim dingah tuihsun ni ah in run tan ta, in run hnutchiah ta ti ih a rak simmi hi kan zate in khuitawk ih ummi kan si khal a si len kan ngai poimawh, kan ngaihsak, kan ngai poimawh ding hi ka sawm aw duh ngaingai ih a si. Ih hitawk ih kan thupi ih kan run tarlan bangtukin kan ding a si ahcun kan tluk lonak ding ih, kan tluk lonak dingah ralring seh a ti vekin kan tluk lonak dingah kan ralrin a ṭul, kan ralrin ding cu hitawk in rak sim cia zomi kha a si. Ziang vekah timi kha kan vun, Baibal Pathian thutak a thei zotu, a rak ei zotu, a rak dolh zotu, a nunpit zotu kan si ih, cu pawl nunnak ahcun minung kan si sungah, taksa ih kan nun sungah tluk caan khal hi a um thei si. Vung tlaksiat khal hi a um thei si. Thlarau lam nun lamah vung dawng caan khal hi a um thei si. Cuvek caan vung um khal sisehla kan ralrin dingmi cu, aw, Ca Thianghlim ah nan tluk sawn lonak dingah ralring seh a ti a si kha timi kha kan vun mang sal ding ih, kan vun ruat sal ding ih, Pathian thutak kan dinnak, a hlan ih kan rak comi, a hlan ih kan rak ngahmi Pathian thu ih lungawinak ah, Pathian thu ih nomnak ah khan, khanah khan hram kha kan bun thuk sin in kan bun vivo ding kha a poimawh zetmi kha a si. Cun Pathian thutak thu ah kan nung ih Pathian thutak thu ihsi in tluk sawn lonak dingah kan ralrin a ṭul kan ti leh rual rual in kan vun ralrin sal bet vivo a ṭulmi cu ziang si ti a si le, thurin doctrine khal hi kan ralrin a ṭul ngaingai. Kan ralrin lo cun kan theih hlan sungte ah khan kan sungah hin a rak lut ṭheu, a rak um ṭheu mai. Curuangah cumi a vung thlen hlanpi ihsi ih kan ralrin a rak ṭulmi kha a si. Thurin doctrine, kan zummi thurin doctrine, kan pommi, kan kaih ngahmi, Baibal in ziangtin in sim, Pathian thu in ziangtin in zirh, in sim timi hi kan kaihhnget vivo ding hi a thupi ngaingai. Cun a hi vek rambuai le ram harsat le dinhmun harsat, boruak harsat zet karlak ah hin hi vek hi thleng duh zet khal hi a si. Curuangah ralrin a ṭul zet, ralrin a thupi ngai, a ṭul ngaingai si timi kha. Cun zumnak ah hi hnget zet ih din ding hi Baibal bungcang a thuthlung hlun lam khal ihsi ih in zirh mi a si ih, cun thuthlung thar khalah sisehla, zumnak kai hnget ding le zumnak ah ding ringring ding, pawk hnget ringring ding ih in zirh mi kha a si. Timote khal Paul in nasa takin forhfialnak a pek kha. Cun Hebru cakuat lam kan zoh khal a si len, zumnak ke an karnak ah, zumnak ih an nunnak ah, an kir sal lonak ding, an nun Pathian lamah pitling vivo le zumnak ih an ṭhanlen vivonak ding ih ralrin peknak tampi kan hmuh kha. Cuvekin tuihsun ni ah hi zumnak ih kan ṭhanlen le kan pitlin vivonak dingah hin kan ralrin khal a ṭul ih, cun kanmah le kanmah khal kan ti hnget awk a ṭul ih Pathian thu ah, thutak thu ah. Cumi cu kan dinnak a si ruangah, cumi cu kan kaihmi, kan pommi a si ruangah, hi thutak thu hi ziangtik hman ih a siat lo dingmi, ziangtik hman ih a pelhsolh lo dingmi thutak thu, Baibal Pathian thu Hi kan sim, kan zir, kan ngai rero mi hi kan kai hnget kei uh. Israel pawl nunnak ih vek ih kan kir sal lo le kan tluk lonak dingah zumnak ih ding ih tluknak ding remcang zet tam zet rak um hmansehla, ka tluknak ding a si ti thei ih, ralrin thiam vivo kha zumtu kan zate ih nunnak ih kan mamawhmi le kan ṭulmi a si. Ih hitawk ih Paul ih ka ding a si ti ih a ruat awtu cun a tluk lonak dingah ralring seh a timi hi thu hin kan zaten a rak thlirtu, a rak ngaitu kan zate hnenah Pathian in amah Jesuh kan fehnak tinkim ah Jesuh zoh in rinnak hram a thoktu le a netnak tiang a simi Jesuh Khrih kha zoh uh ti ih Hebru cakuat ih thazaang a pek vekin amah Jesuh Khrih kha zohnak in kan ralrin vivo dingmi kha a si. Pathian in kan zate hrangah a thu mal in sawm seh. Lungawi thu ka run sim ta ding. Bawipa kan Pathian nung kan lung a awi tuk, nangmah in caan ṭha in pe ih zumtu kan nunnak ah ralrin dingmi tampi a um. Ralring thiam thei lo ih kan rak nun lai caan khal a um. Bawipa kan Pathian hi cu sual rori a si ti ih kan rak do let thei lo caan khal hi tampi a um. Bawipa, nangmah ih Thlarau Thianghlim in Thuthang ṭha a rak theitu le a rak ngaitu pawl nunnak hmuahhmuah ah sualnak tilet suar vek ih a rung thlen tik khalah zumnak ih kan dinnak ih kan tluk sawn lonak ding ih kan ralrin dan ding le ralrin ding thuhla ih Paul ih Korin ih a ummi Khristian pawl hnen ih thazaang a pekmi khal tuihsun ni ah kawhhran kan zate hrang ih thutak thu a si vekin Bawipa kan humhim awk theinak dingah hiang pawl hmuahhmuah hi zohṭhim dingah in tanta a si. Curuangah Bawipa kan Pathian nung ih hlan mithianghlim pawl ih an nun vek ih, an nun dan vek Baibal ca in ngansakmi tuihsan minung pawl ih kan siar, kan vun zir, kan vun zoh tikah hi pawl hi kan ralrinnak ding hlir le kan ṭhanlen kan pitlinnak ding hlir a si. Zumnak ih kan hngetkhoh vivo theinak ding hlir an si vekin Bawipa kan zate nunram ah na thu malsawm pe hram aw. Cungnungbik Bawipa kan Pathian nung caan ṭha sunglawi duh um zet in tuahsakmi kan hmanmi, tluang tak ih nangmah ih in hmantirnak parah kan lung a awi tuk. Thuthang ṭha thluasuah na pek ruangah na hmin thianghlim ka lo thangṭhat. Bawipa kan Pathian nung hi kan simmi pawl hmuahhmuah khal hi sunzom in, thluasuah na pe ding a si ti khal ruahsannak ka nei. Na hnenah lungawi thu lo simin rundamtu Jesuh hmin thlacam si, Pathian nung. Amen. Lungawi.